Pozdrav burazeri, prije nego li krenemo sa klipom, želio bih da vas zamolim da me zapratite na Instagramu i bio bih vam jako zahvalan na tome. Hej, to sam ja, Kaneki, dobrodošli na novi video na mom kanalu. Prvu priču koju vam donosim za danas jeste da sam možda pronašao razlog tenzija između Amira Hadžića i Ajdina Hasanića, to jest Ajdinatora. Naime, da pređemo na tekstovne poruke između ove dvojice, sada ću vam pokazati neke slike, a vi ukoliko nešto propustite, zaustavite video. S obzirom na moralne klipove Ajdina Hasanića, kada bi uporedili sa ovim slikama, znali bi da i on ima neke svoje moralne granice, je li tako? A druga priča se ponovo odnosi na Vanimija. Kao što vidimo, braćala ponovo nema mira i ponovo je krenuo u akciju, tako da je završio ni manje ni više nego sa Miss Istočne Srbije, odnosno Teodorom Prole, koja je ovu titulu osvojila 2016. godine. Ona je također model u novom spotu Gastoza sa pjesmom Samo kaži, koja trenutno broji oko 500.000 pregleda. Vanimi i Teodora su se upoznali na Balkan Tube Festu i to je zaista jedino što trenutačno znam, jer iako sam blizak sa Vanimijem, stvarno nemam predstavu koliko više djevojaka postoji u njegovom životu, jer braćala ne bira sredstva. A mi hajdemo da pogledamo nekoliko njihovih zajedničkih slika. I to bi bilo to za danas. Jeste da su sada malo kraći klipovi, ali ćete u budućnosti dobijati češće klipove, ali kraće. Mir na ulicama burazeri i vidimo se uskoro.